kephalaion e coston deuteron andres adelfoi kai pateres accusate mutes prosumas nunia apologias accusantes de otite hebraidi dialecto prosephone autois mallon pares hesuchian kai fesin ego menei miu daios gagen nemenos en tarsotes kilikias ανατεθραμμένος δε εν τε πόλεϊ τάουτε παρά τους πόδας γαμαλιέλ, πεπαϊδεουμένος κατά ακρίβειαν του πατρόου νόμου, ζελωτές υπάρχον του Θεού, καθώς πάντες υμείσες τε σέμερον, ως τάουτεν τεν οδόν εδίωξα αχριθανάτου, δεσμεύον καί παραδιδούς εις φυλακάς, άνδραστε καί γυναίκας, ως καί ο αρχιερεύς μαρτυρέμοι, cae panto presbyterion, paron, cae epistolas dexamenos prostus adelfus, eis Damaskon e pore vomen, axon cae tuse ceise ontas de demenus eis Jerusalem, hina timore fosin. E geneto demoi pore vomeno, cae engizonti te Damasko, peri sembrian, ex aifnis ectu uranu, periastrapsae fos hi anon per me. E pesate isto edafos, ca ecus afones es moi, Saul, Saul, ti me dioceis? Ego de apecrithin, ti sei curie? Ei pente pros me. Ego e mi Iesus, hon Azoraios, hon su dioceis. Hoide, su nemoiontes, to mem fose theasanto, ca em foboi egenonto. Την δε φωνήν ουκ έκουσαν του λαλούν τόσμοι. Είπον δε, «Τι ποιες ο κύριε» «Χωδέ κύριος, είπεν πρόσμε» «Αναστάς πορεύου εις Δαμασκόν κακέις ου λαλεθέσεται θέσεται περιπάντων χον τέ τακτάις ου ποιέσαι» «Χως δε ουκ εν από τις δόξες του φωτός εκείνου χειραγωγούμενος υπό τον συνόντων μου ήλθον εις Δαμασκόν» Ananias detis aner eusebes catathon nomon, martyrumenos hypapanton ton catoicunton iudaion, el thom prosme, cae epistas eipen moi, saula del fe, anablepson, cago autete ora, aneblepsa eis auton. Hode eipen, ho theos ton pateronemon, proecheirisa tos egnunae to thelema autu kai idein ton dikaion, kai akusai fonen, ek tu stomatos autu. Hoti esse martus auto prospantas anthropus, hone orakas, kai ekusas. Kai nün melleis, anastas baptisai, kai apodusai tas amartiasu, su, samenos to onoma tu kyriu e geneto demoi hypostrepsanti eis Jerusalem, cae proseu homenumu ento iero, genestaime en extasei, cae idein auton legontamoi speuson, cae excelce en ex Jerusalem, dioti uparadexon paradexon taisu ten martyriam periemu. Cago eipon, Kyrie autoi epistantai hoti em in filakison kai deron katatas synagogas cus pisteuontas epise, se, hote cote execheitoto aima stefanu tu martyrosu, cae autos emin efestos cae syneudocon te anairesei autu, phylasson tai matia ton anairunton auton. Cae epem prosme, poreu, cote ego eis ethne macran ex apostelose, ekuonte autu achritutu tutu logu, kai aperant in phonein auton legontes aire apotes geston to iuton ugar ka feken auton zen krazon de auton kai riptun ton matia kai koni orton ballon ton eiston aera e keleusen auton o hiliarchos ages thai eis tem parembolein eipon mastixin anetazes auton hina epignodien aitian hutos epefonun auto hos de proeteinen auton tois imasin epem pros ton estota hekaton tarchon ho Paulos, e anthropon rumaion kai akatakriton exestin hymin mastizein akousas de ho hekaton tarchos pros elthon apengeilen to hiliarcho legon horati melleis poiein hogar anthropos utos rumaios estin προσελθόντε ο χιλίαρχος έπεν αυτο, λέγεμοι εισύρο μαϊος εί, ο εφε ναι, απεκρίθετε ο χιλίαρχος, εγώ πολλού κεφαλάιου την πολιτείαν τάωτην εκτεσάμεν, ο παύλος εφε, εγώ δε καί γεγέννημαί. Εύ θεός ούν απέστης αναπαυτού οι μέλλοντες αυτον ανετάζειν, καί ο χιλίαρχος δε εφοβέθε, epignus hoti romai os estin, cae oti auton de decos. Te de epaurion, bulomenos gnonai to as toti to para ton iudaion, elusen auton apaton desmon, cae eceleusen el fein tus argiereis cae olon to unedrion auton, cae catagagon ton paulon estesen eis autus.